Хайырлы сәғатта Башқұртстан 24 каналында Ишимбай хабардары, студияла Миля Мәзитова. Төҙөкләндереү эштәре ауыл биләмәһе өсөн мөһим бурыстарҙың береһе булып һанала. Был эштәрҙе күтәреп сығырға урындағы хакимият, депутаттар, ауыл халҡы үҙҙәре лә әүҙем ярҙамға килә. Әлеге көндә муниципаль районыбыҙҙың барлыҡ ауылдарында ла тиерлек төҙөкләндереү эштәре дауам итә. Беҙҙең ижади төркөм Ишәй ауыл советы биләмәһенә ҡараған ауылдарҙа булып, ауылдар торошо менән танышып ҡайтты. Ишәй ауыл биләмәһенә 8 ауыл ҡарай. Бөгөн был ауылдарҙың күпселегендә юлдар проблемаһы киҫкен тора. Ишәйҙең Баҡса урамы халҡы мәҫәлән яҙ һайын ҡар һыуҙарынан зыян күрә. Йыл һайын күләүектәр йыйылып кеше үткеһеҙ булып ята. Ә был урамда күпселек күп балалы йәш ғаиләләр йәшәй. Ишәй ауылында инде основной төп проблемаларҙың береһе булып юлдар тора инде. Хәҙер менән был урамға 15-нче йылда реаль эштәр буйынса һыу үткәрелде. 17-нче йылдарда газ үткәрелде. Хәҙер инде менә быйылғы йылда ошо юлдарҙы ныҡлап төҙөкләндереп иткәрергә итеп инде шундай менән ошо соҡор урындарҙа, арауыҡтарҙа инде төҙөкләндереү эштәре башҡарыла инде. Беҙ барғанда бында эш тамамланыу өҫтөндә ине. Асфальт бетон заводы хеҙмәткәрҙәре урамдың бер нисә проблемалы урынына торбалар һалып, 100 метр оҙонлоғондағы юлға ҡырсын таш түшәп тигеҙләү менән мәшғүл ине. Бындай уҡ эштәр Яңауылдың Үҙәк, Ҡояшлы һәм Яңы урамдарында, Восток ауылының тау аҫты урамдарында ла башҡарылған. Ә Әхмәр ауылының Шассы урамында юлдарға торбалар һалып, ҡом түшәү өсөн бер нисә йөк машинаһы йәлеп ителгән. Бында яҙлыҡ этлек булды, юлдан сығып йөрөүләр бик ҡыйын. Машиналар батып, кәлиәләр эшләп, батҡылыҡ булып. Әлеге көндә инде мына ошо юллар булып китә аллар. Һәләүектең дә ҡурҡынысы ул хәҙер юҡ бит. Юҡлыҡҡан. Һыу баҫып сыға торған инде йыл һайын. Йылына сыҡмаһа, 2 йылға бер сығып баҫып, өйләрҙе, йортларҙы, һарайларҙы, мал тыуарларҙы сығарырға тура килде бит инде юлдан икенсе ергә үргәрәк үрләтеп. Былай яфа сигеп йәшәнек инде нисәмә йыллар. Эштең сифатлы итеп башҡарылыуын Ишимбай районы муниципаль районы хакимиәте башлығы үҙе контролдә тота. Был инде район хакимиәте башлығы Азамат Фәритович ҡушыуы буйынса ебәрелгән инде. Мындағы килеп тыуған проблемаларҙы ул инде үҙе көн һайын тип әйтерлек килеп ҡарап әйтеп тора инде. Үҙе лә беҙгә булған һорауларға ярҙам итеп, мына әле мындағы юл ҡатламы алына инде. Әхмәр ауылында бынан тыш бер нисә урамда һыу торбалары алыштырыу да күҙ уңында тотола. Ул урындағы башланғыстарға ярҙам программаһы сиктәрендә ғәмәлгә ашырыласаҡ. Ауыл халҡы әйтеүенсә, бында хөкүмәттән генә көтөп ятмайынса, үҙҙәренә лә әүҙемерәк булырға, бер-береңә ярҙам ҡулы һуҙырға ла кәрәк. Ауыл хары үҙебеҙҙең бөтәһе үҙебеҙҙең ҡулда. Мына әле һыуға аҡса ярлар. Һыуға аҡса бирмәйем, ул миңә ни касается торға түгел. Бөтәбеҙҙе берҙән бергә булып эшләп, ауылыбыҙ гөрләп торға тейеш. Миля Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрҙәре. Ҡалабыҙҙа аҙна һайын экологик өмәләр ойошторолоп тора. Урындағы хакимиәт предприятиялар тарафынан ҡаланың 2-нсе километрында урынлашҡан зыяраттан субсар сығарылды. Зыярат эргәһенә тағы ла 2 субсар өсөн бункер ҡуйылды. Хакимиәт етәкселәре әйтеүенсә, шулай уҡ зыяратты кәртәләү мәсьәләһе лә асыҡ тора. Ишимбай ҡалаһында 13 зыярат, уларҙың 13-ө лә бөгөнгө көндә ауыр хәлдә тип әйтергә мөмкин инде, потому что йылдар буйы бик насар мусор сағаған булған. Шуның өсөн менә кисәге көндән башлап Азамат Фәритович Абдрахманның поручениеһы буйынса бит мусор сығара башланыҡ. Икенсе мәсьәлә беҙҙең ограждение буйынса, аны тоже кәсеп ҡылыуға алмаштырған кеүек, бында ла заборды алмаштырасаҡбыҙ. Бөгөнгө көндә спонсорский помощь эҙләйбеҙ. Зыяратты тәртиптә тотоу беҙҙең бөтәбеҙҙең дә изге бурыс. Шуға күрә лә өмәне ойоштороусылар барлыҡ ҡала халҡына мәңгелек йортто сүпләмәҫкә, субсарҙы махсус контейнерҙарға ташларға һәм әүҙем рәүештә өмәләргә ҡушылырға саҡыра.
Ишембайда торлык коммуналь хужалык хезмәткәрләре арасында һөнәре буенча иң яхшы төбәк-ара профессиональ осталык конкурсы үтте. Күмертау, Мәләвез, Стәрлетамак, Салават, Ишембай калаларыннан килгән 36 кеше 6 номинация буенча көз һынашты. Кайда иң яхшы һөнәр ияләре яшәгәнен хәбәрсебез Хана Максутова ачыкланы. Республиканың төрле калаларыннан килгән бәйгеселәр Мәдәният һараена йыелды. Унда конкурс талаплары менән танышкандан соң төрле номинациялар буенча бүленеп, бәйге үтәсәк урыннарга таралышты. Калабызның һөнәрчелек колледжында слесарьлар, иретеп ябештирүчеләр көз һынашты. Слесарьлар тиешле вакыт исендә һау үлчәү приборын йыюда үз осталыктарын, тизлек, суслыктарын күрһәтте. Бәйгеселәрнең күптәре бындай мәртәбәле конкурста беренче тапкыр. Тәлгат Фәтхетдинов үз һөнәренә гашык кеше. Слесарь, сантехник. Инде организациялар, инде оешмалар. РЭУ Новости. Андый? РЭУ Новости. Ничә ел эшләгән? 12 ел. Иретеп ябештирүчеләр алдында тимер кисәктәрен тигез итеп ябештирү бурысы куелды. Газ менән иретеп ябештирүчеләр осталыгын талапсан жюри агзалары баһаланы. Ярыш 2 этапта оештырылу менән кызыклы, авыр да булды дип әйтергә кирәк. Конкурсантларның үз һөнәрен ничек үзләштерүен теоретик яктан да, гамәли яктан да тикшерделәр. Как бы это нравится мне профессия. Давно этим занимаюсь. Мне как бы газом лучше нравится говорить. Бындай профессиональ осталык конкурсын үткәрүдең роле баһалап беткеһез тидәр оештыручылар. Цель проведения данного соревнования выявить лучших по профессии в зоне, которые потом будут направлены на республиканский конкурс, где они будут соревноваться с лучшими работниками данных номинаций, выявленных по Республике Башкортостан. Шуны ла әйтергә кирәк, бындай саралар яшьләрде эшсе һөнәрләргә ялеп итү өчендә булышлык итәсәк. Хана Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Ошы көндәрдә Ишембайдар кала көнен билдәләне. Илебезгә, республикабызга данлыклы ул һәм кызлар үстергән, бөек ватан һугышы елларында мөһим роль уйнаган Башкорт нефтен тәүләп асучылар калаһы күркәм байрамын лайыклы үткәрде. Саранан репортажды киләһе ятмала тәкъдим итәбез. Кала көне куанычлы вакыйганан башланып китте. Бу көндә күптән көтелгән Ишем заводының беренче этабын асу сараһы узды. Заводта сифатлы энергияны хаксыл тота торган, төсле диодлы, төрле модельле лампалар итештереләсәк. Бында әлегә 30 эш урыны булдырылган. Артабан киләһе этапта 150гәсә эш урыны иткерү күз уңында тотыла. Если что-то случилось, модуль просто меняется, и светильник ничего не демонтируется. Просто специалист, который сгорел, меняет и все. Район итәкчелеге Башкорт ихаталары программасы сектәрендә ихаталарның һәм күп фатирлы йортларның подъездларында барган ремонт эшләренең барышы белән танышты. Әлеге вакытта калабызда 12 йорт алды ремонтлана. Барлык эшләр 1 сентябрьгә тиклем тамамланырга тиеш. Кала көненә арналган тантаналы сарала геройдар аллеяһына сәскәләр һалынды. Калабызның, илебезнең бүгенге мотор киләсәге өчен янен аямаган ата-бабаларыбызны искә алырга Ишембайдар күпләп йыелгайны. Каланың нефть стадионында балаңды спортка килтер акцияһы старт алды. Бында кунактар балалар һәм үсмерләр спорт мәктәпләре, спорт клублары, балалар һәм үсмерләр иҗада һарае тәрбияләнүчеләренең сагыу сыгыштарын карай алды. Ошында ук республика хөкүмәте һәм муниципаль район хакимияте командалары арасында футбол буенча дусларча матч үтте. Уен бик кызу барды. Итәкчеләр спорт менән дус булуларын исбатланы. Уен бик кызу бара. Ишембай командаһында Азамат Фариш үзе Ишембайдың калаһының поселениеһының главаһы уйнауга карамастан командалары бик көчле уйнадар, профессиональ кимәлдә уйнадар. Беренче таймдан соң счет 0-0. Шуңа күрә бәлки теге победила дружба тейдәр бит инде, бәлки шулай да булып бетеп куяр. Ленин мәйданына күпләп йыелган халыкты район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов сәламләне һәм үзенең изге теләкләрен yetkirdi. Как вы знаете, вот мы недавно выиграли конкурс малых городов, федеральное финансирование. Будем проводить капитальный ремонт наших водопроводных сетей. Здесь
также ощущается помощь республики и помощь федерального бюджета. Планов много. Будем созидать, будем работать. С праздником! Елдагы байрам көнендә кала һәм райондың үтешенә тоз өлеш индергән почетлы граждандар тәбрикләнде. Шулай ук сәхнәгә бер артлы үзенең фидакар хезмәте белән данланган төрле һөнәрияләре район хакимияте башлыгы кулыннан мактау кагызлары, истәлекле бүләктәр алды. Байрамның иң яшь катнашучылары коляскалар парадында узды. Уларның күбеһе сарала беренче тапкыр катнаша. Менә беренче тапкыр кала көнендә парадтар коляскаһында катнашырга булдык. Ошондай идея Росгвардия стилендә дип куйладык инде. Безгә ярдәм итештеләр, ошо коляска эшләргә бигрәк оригинал килеп сыккан дип уйлайбыз. Кала көне кызыклы программаларга бай булды. Майдансыктарда төрле предприятиеләрдән күргәзмәләре урнаштырылгайны. Шулай ук авыл хуҗалыгы ярминкәһендә халыкты үзенә әйдәп торды. Ленин урамы буйлап авыл хуҗалыгы ярминкәһе төзелеп киткән. Халыктың хәләл көсемен үстерелгән яшелсә емештән өтәлдәр һыгылып тора. Ә буны әле генә өделгән бакса иләгенең исәре әллә кайда таралган. Кемдер үстергән уларны? Крестьянский фермерское хозяйство Нигматуллинаныкі. Байгужа улынан. Бuna халык һеҙҙең еләктәрҙе аламы, нисек ала? Яратып алалар, рәхмәт әйтеп. Бөгөн һатуға нисә килограмм сығардығыҙ? 2 килограмм. Стакан күпме һатаһығыҙ? 130-150. Үҙебеҙҙең йәшелсәләрҙе, бәрәңгеләрҙе алып килдек инде ярминкәгә. Инде хаҡмай һатаһығыҙ. Бына башҡа көндәргә ҡарағанда осоҙораҡ хаҡмы, әллә ҡиммәтерәк хаҡмы? Әлбиттә, осоға сатабыҙ, ҡиммәткә сатып булмай инде. Ярминкә үҙенә бер төрлө хаҡ ҡуялар бит инде. Баҙар хаҡынан түбәнерәккә сатабыҙ. Был көндө майданға йыйылған халыҡ рәхәтләнеп күңел асты. Ижади коллективтарҙың сағыу сығыштарын ҡарап кинәнде. Сәхнәнән яңғыраған йыр-моңдар, дәртле бейеүҙәр тыуған ҡалабыҙҙы данлауға бағышланды. Әле мына ейәндәрем белән килдем байрамға. Байрам матур, күңелле үтә, көн матур икән. Бөтәһе лә шат, байрамдар менә флаг нидәр белән, шариктар белән йөрөйҙәр. Бөтәбеҙгә лә исәнлек, һаулык теләйем, ошо матур һауа, тыныслык, имен булһын илебеҙ. Хөрмәтле яҡташтарымды, тыуған яратҡан ҡаламды оло байрамы менән ҡотлайым. Киләсәгебеҙ яҡты булһын, ошо көндәй аяҙ күктәр булһын геләм. Һәм байрам бик матур, иҫ-киткес, һоҡланғыс. Бик шатбыҙ ошо байрамда булыуға. Ҡала көнө төрлө матур сараларға, сағыу төҫтәргә бай булды. Байрам эстрада йондоҙҙарының сығыштары һәм байрам фейерверкы менән тамамланды. Хәнә Мәҡсүтова, Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Илназ Бекҡужин. Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.